ដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានថ្មីៗប្រចាំថ្ងៃសូមចុច Subscribe ហើយចុចលើសញ្ញារូបកណ្ដឹងសូមអរគុណលោកកក្តាសុផុនត្រូវបានមន្ត្រីសង្កសឹកហើយបន្ទាប់ពីបង្ហោះរូបបំពល់សង្គមករណីប្លន់សម្លាប់យ៉ាងសាហាវព្រៃផ្សៃបន្ទាប់ពីមានការបង្ហោះរូបប្រមាណសិលឹករបស់ព្រះសង្ឃកក្តាសុផុនដែលធ្វើឲ្យមហាជននៅក្នុងប្រទេសនិងពុទ្ធបរិស័ទនៅក្រៅប្រទេសជាដើមមានការភ្ញាក់ផ្អើលជាខ្លាំងដោយភ័ន្តច្រឡំទៅជាករណីប្លន់សម្លាប់យ៉ាងសាហាវព្រៃផ្សៃក៏ក្រៅពេញបណ្ដាញសង្គមដែលជារឿងមិនពិតធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សង្គមនិងស្ដាប់ធ្នាប់របស់ប្រទេសរួចមកព្រះសង្ឃកក្តាសុផុនក៏បានចេញវីដេអូសុំទោសជាសាធារណៈនឹងមានសង្ឃដីកាថាគ្រាន់តែជាការសម្ដែងនៅក្នុងរឿងអប់រំមួយតែកូនសិស្សរបស់លោកជាអ្នកបង្ហោះទើបមានការភ័យផ្អើលបែបនេះប៉ុន្តែមហាជនបានថ្កោលទោសយ៉ាងខ្លាំងថាដោយចាត់ទុកថាជាការបំពល់សង្គមទាំងដែលខ្លួនក៏ជាព្រះសង្ឃដែលមានពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ក្រោយមានការរិះគន់ខ្លាំងៗពីសំណាក់មហាជនរួចមកភិក្ខុកក្កដាសុភ័ណ្ឌគង់នៅកុដិលេខ25វត្តសារវត្តដេជោខណ្ឌដូនពេញរាជធានីភ្នំពេញដែលមានបញ្ហាតាមរយៈរូបភាពខ្លែងបន្លំអាឡឺជីក្នុងព័ត៌មានសង្គមត្រូវបានមន្ត្រីសង្ឃសាលាអនុគណៈខណ្ឌដូនពេញនិមន្តមកដោះស្រាយតាមធម៌វិន័យរួចរាល់ជាស្ថាពរហើយជាលទ្ធផលភិក្ខុអង្គនេះបានលាចាកសិក្ខាបទរួចរាល់ហើយតាមកិច្ចព្រមព្រៀងរបស់សមីខ្លួនចំពោះព្រះភ័ក្រព្រះមន្ត្រីសង្ឃនាវេលាយប់ថ្ងៃទី21ខែកក្កដាឆ្នាំ2019អាស្រ័យហេតុនេះសូមសាធរណជនទាំងអស់មេត្តាជ្រាបសូមបញ្ជាក់ថាភិក្ខុកក្កដាសុភ័ណ្ឌធ្លាប់បានធ្វើកិច្ចសន្យាជាមួយចៅអធិការវត្តសារវណ្ណដេជោកាលពីថ្ងៃទី10ខែកក្កដាឆ្នាំ2019ម្ដងរួចមកហើយបន្ទាប់ពីបានប្រព្រឹត្តឲ្យឆ្គាំឆ្គងធម៌វិន័យនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាដោយឈប់ឲ្យមានកំហុសបន្តទៀតហើយបើមានលើក្រោយទៀតនឹងឲ្យព្រះមន្ត្រីសង្វត់ធ្វើការតាមច្បាប់និងច្បាប់ព្រះពុទ្ធសាសនាតើក្រោយមកក៏មានការកើតមានរូបករណីប្លន់សម្លាប់ហើយឈានទៅដល់ការផ្សឹកភិក្ខុអង្គនេះតែម្ដងនាងខ្ញុំអាចស្រីនៅប្រកាសវិទ្យា TVAB 99វិនាទីជួយសែតឲ្យឡើងវីដេអូទៅអាត្មានឹងនិយាយរឿងប៉ិតអើយដសាឡើងក៏ក្រើកហ្មងហ្នឹងហើយដសាដល់ឲ្យជួយ share ឲ្យឡើងវីដេអូតិចទៅឲ្យឡើងដល់ 1K តិចទៅអាត្មាចង់និយាយឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងរឿងពិតដូចថាកណាទៅបើឃើញលោកបងចង់ភ័យដែរតាហ្នឹងហើយសូមនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបត្រ័យរដ្ឋដែលជារតនឯកដល់ដងអដាមវិសាពិសេសពងពួននៅក្នុងលោកដោយសេចក្តីជាថារយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការចំពោះបថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គហើយនឹងសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសពរហ្នឹងហើយដោយសារអាត្មាថតនេះដោយសារអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាបានឃើញរូបឯមែនទេដោយសារអាត្មាមិនបាននេះទេគឺថតកម្មវិធីអប់រំមួយតែពេលចឹងទៅវីដេអូវាធ្លាយទៅមុនរូបភាពកូនសិស្សអាត្មាហ្នឹងធ្លាយទៅមុនដល់ពេលចឹងទៅវិជាបច្ចេកទេសរបស់ពួកគាត់ដល់ពេលចឹងទៅអាត្មាក៏អត់ដឹងយ៉ាងម៉េចដែរដល់ពេលធ្លាយទៅរូបចេញទៅមុនទៅក៏ចឹងទៅតាមពិតក្នុងវីដេអូហ្នឹងគឺអាត្មាធ្វើដើម្បីចែកអ្នកក្រីក្ររបៀបថាអ្នកសុំទានអញ្ចឹងឃើញមានក្មេងអត់គឺរបៀបអ្នកសុំទានអីអញ្ចឹងទៅវីដេអូជាលក្ខណៈវីដេអូអប់រំហើយអាត្មាតំតែមកពីទៅជួយអ្នកក្រីក្រនៅខាងខេត្តសៀមរាបនឹងហើយតំតែចុះវិយោជន៍ហោះមកដល់កន្លែងវិញហើយអ៊ីនធឺណិតវាអត់មានអ៊ីនធឺណិតទៅមកដល់កន្លែងវិញតំតែមានអ៊ីនធឺណិតក៏បានឃើញមកវិញចាំភ្ញាក់ដែរដល់ពេលទៅសួរកូនសិស្សវាថាអូវាជ្រុលហើយដល់ពេលជ្រុលហើយក៏ទៅតាមនឹងទៅតាមពិតក្នុងរូបនឹងគឺក្នុងលក្ខណៈក្នុងវីដេអូអប់រំមួយដើម្បីឆ្លុះបង្ហាញនៅសង្គមលើបច្ចុប្បន្ននេះដែលអាត្មាថតវាជាវីដេអូអប់រំទេហើយដោយសារមានកំហុសបច្ចេកទេសចឹងទៅសូមខន្តីអភ័យទោសពីកូនសិស្សរបស់អាត្មាផងម្ចាស់ផេកនោះហើយប៉ុន្តែដាក់បានដាក់លើ caption ហ្នឹងឯងបានដាក់ពីខាងលើហ្នឹងឯងដោយសារអ៊ីនធឺណិតខាងនោះវា slow ទៅវាទៅតែម្ដងខុសបច្ចេកទេសប៉ុន្តែតាមពិតក្នុងវីដេអូហ្នឹងគឺនិយាយពីការក្នុងវីដេអូអប់រំទេអញ្ចឹងសូមឲ្យលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងកណាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងញាតិញោមទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសមេត្តាកុំយកច្រឡំហ្នឹងឯងដោយសារវាខុសបច្ចេកទេសតែក្នុងរូបភាពហ្នឹងគឺវីដេអូអប់រំនឹងថ្ងៃហើយនឹង
nâng chân chìa video full và hai chìa dạng dũ bay bốn ngày tiết nâng chân chìa video full chìa video áp rôm tay mà đòn chân bật sân chìa lực lua khóa khát trong chùm đoạn nà cả lại nà xong khăn tay ở phê tốt để xa chân chìa video áp rôm màu hay chân tới ạch má có tâm tài ban màu bì cho phê lời dân hoa vì ở miền internet đọc phê tới ạch má tâm tài bật đo với miền wifi slow cho má tâm tài khơi mòn chúng nét ở nét chui xe đang chỉ phong biển phong tầm bất ở chia bị thâu áp rôm đại ở atma thọ áp rôm phò là ngày chắc phải hai chia thành công tại nét ở nét nặng ban mơ bị thâu áp rôm full ní phải chỉ bảy ngày tiếp phải chỉ ở miền cho nhà bị thâu full mau ấy chúng bật sân chia miền lưa lua khoa khát trong chùm nạch na cả lại na cả sông khăn tay phải tô hay cả sông bà con nâng sông con đo lùng cha cục ơn nâng nhận nhôm tiền khăn nâng kra bà tê đại tài tập bồi bà rõm mà thma chẳng hắn á tạm bất cứ chân chìa bị tàu áp rung tê hay là bê nhận nhôm quạt chát mà xua tràn mẹn tên hay chân tớ có chọp nâng nâng tư chân thành công na đọc về ở Atma lại chân tới trong phải chạy lại mà đấy còn là trong phép tha về mẹ chỉ đường bật đề chân sang ngoài này đọc nên nâng chui xe video đại thamà gặp bông lại đi phong để xa đi chỉ video áo rôm đại thamà thọ là khang khẹp xem liếp của thamà tự chui nạc lệ kron nơi tì nụ hay nâng bàn chạy bái hay nâng chui khám mê cùng phía chui ấy nơi tì nụ hay chân tới Atma có thọt chỉ biết ổ ọp rộng mùi bằng tác được xa ở chiếc trái con sở Atma hiện không mây này là bây giờ tức có thê ở ả rù nâng tâm môn chân có xong ở khăn tây bì xâm nạc lùm chắc rù rù bà ơn nâng bà thê ra nó thê đạc rù bà ơn phong nâng ngay hay có xong chùm ràn bò nhịn nhôm xong áp hạch tốt bò nâng ngay chẳng nâng cửa tham trong lại như vậy cả lại nâng chẳng ở và hai chị nhịn nhôm các bạn thấy bìa tham có sống ở con khang mệnh tên chẳng tham đời xa tâm ta cho phải lời chân hoa máu đọc về chân tới ở toàn man khờ nhỏ đọc về mau tham thầm nơi lời chân hoa vẹn miền sẽ vả tê tâm mặt đo vọt vĩnh bạn bị miền chân tới nhịn nhôm bọt khó máu về lột chỗ đây tay chỗ máu ở cho nó không ở tủ sạp đọc bê tủ sạp nó cả lái miền miền internet đó vì chết là châu màu chẳng hắn á đọc bê nó đai ở thơm át tủ sạp lấy tủ sạp ở thơm á nó gọi thơm mò tiệt chẳng tới ở miền chỉ biết ấu áp rôm tê chẳng cùng miền ca vô cho lòng ấy bò nó ngay bò nó ngay không tập hơi bọn ngày chẳng chui xe biết ông mới hay ở sông đó là bong bong để chơi là ca môi chùm nuốt đại do ruột tham gia do nằm bay từ phòng một pay khuôn ai nẹt khai do rừng tham gia do từ lai vậy chẳng nằm bay luôn online vậy chẳng tới tham gia vô đọc về chẳng tới tham gia sông phải chia tha cùng phơi bài đi ấy chẳng hạn á nâng ngày đi còn là chia video áo rôm tê bọn nâng ngày đã tham gia ở thọ nâng hàng khai sim riêng bọn chẳng sông bong bong để khai cùng chơi là ca do thôi chỉ là chi và cam to luôn làm bây giờ tham nó do từ lột làm cho mồi chẳng hết nữa bỏ chẳng là tham xong tài phải chạy thoáng năng hay ngày nay cứ tham trong lai vậy cả lại năng tê là sao tham tới chui biết miền biết ở áp rôm nó là sao tham tới chui nẹt cây cro không ai gặp pre ấy là nóng chỉ tràn bỏ ta bị hiểu ngật tới chứ này chân sông ơi bong bong xa bong miền thằng ó đã ban cho việc mà sông chọc xa bên với xa chân ở nét ở nít nâng ở trăm mơ nâng video áo bộ nếp hai chị dạng dũ và hai chị bay tháng ngày buồn tháng ngày tiết con sợ thầm mà nâng thầm rùa hai ó nâng trên chiều video full tài mà đòn bỏ nâng ngày hai chị trên chiều video full chân bật sân chìa lưu lưu khóa khát trong chùm đoạn na cả lại na cả xong khăn tay ở phía tốt bì ở sân nạ luôn chạc khúc ơn nâng ngày đã thơm hạt hạt ấy có miền rút bằng chênh mở cái kê chất liệt ở các bàn đời xa con sơ thơm hạt khó bị chạy ở tê đời xa ở thơm hạt
mẹn trong lấy hết là sao mình mẹn phong trên bị phê bỏ thma để phong trên bị phê con sơ bỏ thma là phê chân tới có thắng và đòi cho ta nâng hai cái từ từ phô mà máu con là dạ ta mà máu mới nè xé là ngờ hai chi á hai nè xé lan đọc hai sắp khe chiến nơi rút bỏ thma mà plan nâng ná hay ở ta nè đi còn là ban đại nè đi đi còn ta chưa chưa sầm đại ta còn non nè khi nhớ nè tầm tập pi mau cái nè xe lang pram mơ nè chiến bỏ nè ngày nè xe lang pram mơ nè chiến bỏ nè xe lang pram mơ nè chiến đi còn là chưa bị tàu áp rôm môi đại cho lòng hai nâng sủng cung bạch bòn nè atma thọt nâng ná nè ngày chẳng ngờ thằng cơm tha nhẹ nhôm cả nà lồng cha cục ong cùng vô cho lắm nè ngày chẳng ngờ thành công tan nét ở nét chui xe video với đi mình đẹp môi đầm bay đăng tha đi còn là chỉ ca thọt ở hưởng áo rôm đài ở nhẹ nhõm quạt nó quạt ở niềm mơ mà thọt chẳng hạn là biệt chẳng chẳng video nâng là biệt cho bằng hai vì mày nhà sông tiền miền nhà sông tiền hay là biệt đặt bạc lô là biệt ở cái phơi tiền chẳng hạn là hay là má sẵn nông sài hưởng nâng cứ à má là biệt tha trong phép oi sắc quạt ở mẹn ta chia thla cho mùa ở mầm bộ côn lê ở quạt chia thla cho mùa nồng ruộng bò ở quạt là biệt chia thla nồng ruộng chẳng hạn na hay là thma ở đăng tha nhận nhôm tật á câu là thma tam là dẹp ở bọn thế so mẹ đi nâng facebook nâng đạt thma ở chui nhận nhôm đạt cây cro chui mình gặp riêng nâng chẳng đó về đi nhẹ nhõm quạt niềm mơ tham từ thọt ở cam vị thi áp rôm đại tiệm tôn từ nâng concept đại chỉ ca áp rôm nội thọ nâng có atma có atma nó có từ từ hay có ban thọt từ vận tải đòi miên ca tranh hụt môn bị con sơ bỏ atma chẳng hạn á bỏ chẳng phần không nên đặt ở nên đừng chui xe video mới này mà đẹp môi đậm bay đang chụp phong biến cùng ai nhận nhóm quạt vô chỉ làm time tiệt chẳng á thà mà thật cốt ấy mẹn tên này chẳng mẹn này bò là ngày phụ đề xa thà mà khơi nhận nhóm quạt khó mà tràn mẹn tên bò quạt khó mà tràn hay thà mà còn lực mình toán bò đề xa mình nhóm quạt khó mà chờ nè bằng call ấy cái còn à call tới lục ôn internet bị slow bong đập bể internet bên đây ta cả lại lục ôn tâm cho bị lời dần hot mà bị sim riệp tăng lời dần hot vì ở miền internet để đập bể chỉ pass app mà tam plus tu sắp có ở miền internet tiệt chẳng tâm mà đo cả lại mấy bạn vì miền internet đập bể call cho mà nâng call cho nâng không tu sắp để nâng có tê call cho tu sắp để kho chỗ đại tu sắp đại nữ cọt kho chỗ đại tu sắp này cọt chẳng hạn na hay ở thám cọt ban đi đây tâm tại chỗ bị lợi dụng ho mạnh nâng bò nâng hay chẳng xong ở khăn tay ở phía to bò xong khăn tay ở phía to nâng ngay chắc mà thám lai ở đăng chỉ bò miền đầm bay ở thám lai đăng thà chỉ bò miền thà đi khoản là chỉ cả thọt bị tàu học rồng muối đại thám thọt được hàng khai sim riệp bò chẳng hạn na chẳng là xong khăn tay ở phía tốt bì ở xâm nạc lùm cha cục ơn để nhẹ nhôm thằng khăn ông kào bật tê nâng ngay bỏ hay anh ấy khoản chỉ ca thọt bì tàu ọp rôm bỏ nâng ngay chẳng tới xong nhẹ nhôm chỉ bật bỏ sát cùng vô chật lòng bỏ hay video full và hai chữ chân chỉ bay tháng ngày ấy tiện dạng dũng bay 4 ngày tiện đang chân chỉ video full này Atma ắt đăng này Atma mà đo cả lái mà nhận nhôm quạt call mà chờ Atma chỉ chờ lập về chẳng tới co tâm tập bao tủ giáp tới vì miền internet mà đo cả lái miền internet tới bằng tâm tập khơi chẳng hạn na
đời xa mò bị con sơ chân sông át ma sông tốt ở trên đùa con sơ át ma phong đời xa ở ao thê biết ô trên tầm môn bò năng ngày chắc bật thân chỉ hạt ấy miền chốt sầm láp ta chốt đi miền này dạng mạch ta lục ôn chuỗi bỏ sai chốt nâng cứ là biệp atma tại chuỗi ở nhà sông tiên nè chốt nâng là biệp atma tại chuỗi nhà sông tiên bằng tay vì thề hủ trên tầm môn bòn thề hủ trên tầm môn chẳng vì tàu full trăm trăm mơ hai chỉ bay bốn ngày tiếp hai chỉ chân chỉ vì tàu full tại sao vì tàu nâng cứ không sai hướng nâng cứ atma à để chui nhẹ sông tiền làm bay lẽ cả ta atma là nhẹ sông tiền chẳng atma à mình cho ngay kê lẽ cả ta tầm làm nhẹ sông tiền to về chất atma à to cứ atma à tay ta đặt đo nhẹ sông tiền nhẹ đại cây cỏ chẳng không sai hướng nâng cứ chân mòn chẳng bòn không sai hướng nâng cứ chân mòn chẳng phổ miền là phục con pi nhẹ còn sông tiền chẳng hay chào nâng quạt trong tới tầm làm nhẹ sông tiền nồng để xa ở quạt phép và thma ấy chẳng hạn na chẳng là bên sai hướng full chạm mơ nực non đi tai mà đòn nực non bảy bốn ngày tiệt chẳng hạn na chẳng có sông khăn tây bị lùm khăn tây phải tốt bị lùm chắc của bà ông này nhịn nhôm chỉ bột bò sa tặng ông phong phò này ngày chẳng đi cửa tham trong bọ xe cả lại nâng hay ở ô này miền cồn sở tham này không rửa này quạt thọt nó cứ quạt nó không nắng đài chẳng nó bê thề chân bì chẳng ngày tham trong ngày nắng cứ trong một bọ xe cả phần nâng bò hay sự nghiệp Phật ma cứ bạch được tha ở mỗi tiết trong Phật chế tha sự nghiệp Phật ma cứ bạch tha Phật ma trong là bảy rư có mình trong là bảy thế cứ sự nghiệp Phật ma cứ Phật ma kết quả sẽ bảy chấn Phật ma mệnh tha trong là bảy thế phù là sai Phật ma kết quả Phật ma sẽ bảy chấn ở miền hướng ấy đẹp tha Phật ma trong là bảy ấy ở thế bản thân chế Phật ma trong là bảy Phật ma phô nực nóng vậy sự bộ bảo tham to lại ní mau để xa ở bên trái cái tế bảo con sự bảo tham ăn chấm tham ăn xong bị chẹt đo nhiệt nhôm hái cứ sự mẹ bảo tham to tham ăn đại cơ tha trong là bởi vậy thấy phù tham ăn nhiệt nhôm của score chở này chấm tham ăn đang tha vô ập hiệu vậy là bài nâng giờ mau thử ấy phù tham ăn cơ tha sự cột tới có vô ập hiệu vậy là bài nâng tự ập bàn đại chấm xong bị chẹt thong cả lại nâng cũng ở nhiệt nhôm quạt vô chở lắm ta ô tham ăn ấy trong là bởi ấy ở đây phụ nó chỉ concept đại ở chỉ video ở rum hay bản mẹ đó thôi atma kết chọn là bảy cứ ở đây nhận nhôm đã ba score atma chỉ chấn có score lại có score cả đa số phó này tiếng nhận nhôm tiếng nơi sọc kê tiếng nơi cài sọc tiếng nơi không sọc quạt đăng ngay tha atma có score atma chẳng bận biên hưởng sạch cả ấy đại atma chọn là bảy chọn ở cái score chấn để tiết ở đây chẳng xong anh nhận nhôm cùng vô cho làm thằng cả lại nâng hay nick khoản là chỉ ca thọt bị tàu ao prom chỉ ca thọt bị tàu ao prom muối đầm bay cho bằng hang nơi cho bằng hang nhờ biểu tượng cung dân bay chập bón nè ta mệt chẳng hạn á phù không sai hướng nâng miên nẹt miên còn miên sọp nẹt cây cỏ anh chẳng thấy bị miên tam sạch rương nẹt thử bị tàu ao prom nâng hay chẳng tới còn miên chôn chìa ca mọi chuyện nuôn lại quạt do hụ bát ma là biệt tật vừa chi và cam bạc quạt do vừa chỉ cà rô xì bạc quạt át ma xong phải chạy tha xong phải chụp thoáng năng phong
ពណ៌នៅថ្ងៃរសារនេះគ្រាន់តែជាវីដេអូអប់រំមួយទេហើយសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងចាំមើលវីដេអូហ្វូលប្រហែលជាយ៉ាងយូរ3-4ថ្ងៃទៀតទេអាត្មាធ្វើកូនសិស្សធ្វើហើយហើយអញ្ចឹងនឹងផុសជាPublic នៅក្នុងpageរបស់កូនសិស្សបាត់អាត្មាផ្ទាល់តែម្ដង hay miền nhị nhôm na cọt xua ấy tiệt tế à thàm đằng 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 than nhị nhôm cọt squat thàm chờ anh chẳng cọt tay tập thấy bà róm chỉ mùi nè thàm bò là ngày à thàm đằng chẳng cọt sông khăn tay sầm nè bị lùm chắc kêu kêu bà ăn nằng sông khăn tay phải tô bị nhị nhôm phong đại thổi phơi để xa bà sân chỉ thàm đằng à thàm lai tăng bị cho bị lơ yon ho phliem bàn tay để xa ấp đằng đập pe chân ấp đằng tới tâm tại mặt đo cả lại tới co tâm tại khơi bò chấn ở đây mà xong phải chọc cả lại to tay mà đo phở.